Eesti Panga tehtud elanike makseharjumuste ülevaates selgub, et valdav osa elanikkonnast teeb oma igapäeva oste sagedamini pangakaardiga kui sularahas. Kui 10 aasta eest tehti veel üle poole ostudest sularaha eest, siis tänaseks on sularahaga ostjaid vaid 10%. Võrreldes teiste eurooplastega on eestlased silmapaistvalt usinad kaardiga maksjad. Kui vaadata Euroopa võrdlust, siis on ainult mõned üksikud riigid, kus kaardiga makstakse veel rohkem kui Eestis. Need on Põhjamaad, Soome, Rootsi, Taani, Holland ja siis tulebki kohe Eesti. Ent sularahaga arveldamine pole ka kuhugi kadunud. Endiselt leidub neid, kes soovivad näiteks palka saada sularahas ning ka automaadist välja võetakse sularaha küllaltki palju. Keskmiselt lausa veerand palgast inimese kohta. Inimesed on harjunud oma toimingute tegemisel kasutama sularaha ajalooliselt, vanemad inimesed pigem, võib-olla ka isegi lapsed, kuna neil ei ole pangakontole juurde pääsu. Samuti osad kasutavad sularaha säästmiseks, et hoida teatavat ülevaadet oma rahalisest seisust. Kas makseid teete sularahas või kaardiga? Nii üht kui teist. Kumba usaldate rohkem? Ma ei tea, mõlemaid. Ma usaldan panka ka. Kartatskai. Aga sularaha vahel välja võtate? Niet, nii piru. Nii znaa, mida tak udobna kartatskai. Pigem kaardiga. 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 Ja kaardiga. Kas sularaha ka vahel vajate ja milleks? Ei vaja. Ei tule pähe nagu. Vaja ei ole seda väga. Hetkel siin Eestis vähemalt mitte küll ei. Märgatavalt kasvab internetis sooritatud ostade osakaal, rääkis Tiina Soosalu. Ilmselt ei ole valdkonda, kus on näidata iga aasta ette umbes 20-25% kasvu, et Eesti inimesed tõesti ostavad internetist väga palju. Viipemaksed on meil samuti väga hästi vastu võetud, kui praegu takistab võib-olla veel inimesi seda maksevõimalust kasutamast asjaolu, et kõikides makseterminaalides viipemakse võimalust pole, on pangad lubanud järgmiseks aastaks selle mure lahendada. Tundub, et ka hirm viipekaarti kasutada on taandunud. Pankadelt ei ole tulnud infot selle kohta, et viipemakse pettusi oleks tehtud. Aga kas viipemakset olete ka proovinud? Ei. Kas teil on viipekaart? Ei. Aga julgeksite sellega või kõhtelte? No kui oleks, võib-olla julgeks ka. Mina kasutan viipekaarti ja ma päris usaldan seda. Et ma ei usu, et ma selle ära kaotan ja kui kaotan, siis saab kinni ka panna kaardi.